Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aziya 15 tarík, 2 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Ruáinggar kúcir hóbor edde ocántir hóbor loiyóre. Hás gorí Bangladec muhájer kemor mazé añárar Ruáingga 12 lakottú 14 lak asé dé, híntu Ruáingga kessúye bicí kúci óiye añárar decór mazé añára wabes zaigói faijjúm. Asé ze kuúthottún estamp niyala diyé, dorhás niyala diyé, Bormar zena militari jeneral Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlaingoré dóribolla, fáñci dibolla. Eñkóri añárar kessú Ruáingga sosiyal midiyat óite ar ze ziyót asé híyot mazé bicí kúci óiye dé héndilla kúci dahá zar. Aziya onorár muúntun yiánor babote kessú hotá hoó hí goijjúm, baade Arkanor hálotor babote kessú onoráre hotá hoiyúm. Tóile aññí onoráre hoiyúm dé, asé zettú zennán habos niyala diyé añárar lidar Thung Insafe. Tóile Thung Insafe hotá yiánoré hondilla gorí niyalaiyé dé, ar kiyólla ítara asé zettú sóiyi ki taré Min Aung Hlaingoré dóri fáñci dibo dé, náki yar age héndilla ítara hókum gorí yar age maincóre fáñci dil, náki manúic dóijjil? Yián aziya onorá buzí faribá. Mor báiyain, mor murubbi ókkol. Asé zettú habos niyala diyé Min Aung Hlaingoré dóribolla, héen hoilé yián añára onoráttun kúci óibar hotá noó. Añára kiyólla kúci óidde? Añárattú kúci ówa foribó dé ódin, zedin hítara zendilla niki duniyar mazé 190 sówan dec asé dé híinor mazé ze honókkan decór mazé zodi ke e Bormar militari jeneral zena Min Aung Hlaing asé, hétar tulóte hémikka 103 zonor nam loiyé, tará beggínoré ze ze decór mazé lot fo, hé decór mazé dóri felo, etará jenosaid goijjé, etarár fáñcir hókum. Héen hoiyóre dorhás niyalaiyé deri. Ók, yar age niyalail dé héndilla asé né? Asé. Yar age yó dé oinno oinno decór raza ókkololla héndilla jenosaidor hókum gorí taráre fáñcir hókum óiye dé héndilla asé. Tará oinno decór mazé zar né, nozar? Zar. Añára onoráttun étararé Bormar hókumotor manúic iínoré dóribolla hókum goijjé héen hoi añáráttu kúci ówa noforibó. Añára ódin kúci óiyum zedin taráre dóri sóiyi sóiyi kuúthor mazé tulí añára Ruáinggar insáf gorí dibó, edin añáráttun kúci ówa foribó dé. Mor báiyain, Bangladecór kemor mazé dekídde házar házar añára Ruáingga murubbi ókkolor don naser kúci óiye dé añárar decór mazé añára zaigói faijjúm. Bormar hókumotoré dóri felaibó, añáráre decór mazé loi zaibói. Mor murubbi ókkol, berkúl yián búl. Añára ítarar insáf goillé yó añáráre decót no zaibó, ítarar insáf no goillé yó añárar decór mazé añárar théngor uore añára tíya zetékkal no fari, etékkal foijjonto añára Arkan decór mazé, añára nizor decór mazé zai no faijjúm. Tóile mor báiyain, onoráre aññí hoibár agottún, añárar murubbi, onorá fottí ezzonor foriso, murubbi Abu Majed sáfor ekkán 3 minit aññí kilip fúnaiyum. Zendilla asé zettú yar age, héndilla hon decór, hon decór raza ókkoloré héndilla hókum goijjíle, tará ki oinno decót nozar? Zar. Onorá buzí faribá. Tóile age onorá e 3 minit kilip fán fúni felo. Aññí yó oinno lain loiyóre Arkanor hálotor babote, Arkanor mazé añára Ruáinggaré jenosaid gorédde Moge aij foijjonto. Ar tará hotá hoódde hondilla, yián onoráre fore zai aññí buzái dir. Tóile age Abu Majed sáfor hotágan ekkána gorí fúni felo onorá. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaldai Media News Group or member ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor murubbi ókkol bála asó bóliyóre. Macállah, macállah, bout bout hóbor hábor tuli ainné. Aijja de asé social media óite, electronic media óite, Facebook óite, Twitter óite, bekkúla nuwa fán ói giyé goi. Añárar Rohingyar activist Thongin sábe de asé, Argentina kuruttú Min Aung Hlaing óite loi, ítara 103 zonolla, Min Aung Hlaing óite, Min Aung Hlaing lamottu asé, Suu Kyi óite 103 zonolla de asé power intok goijjé. En hoiyóre duniyait zedún dhoóñr dhoóñr media asé, Rohingyar social media óite nuañra bana giyé goi. Dekí de bout Rohingya ókkol de asé, kúci de asé, ki hoó de Rohingya zobanot. Ar háir híkka no zair. Ehón hotá óilde mor báiyain. Thongin sábe Min Aung Hlaing olla power intok goijjé bála hotá. Power intok gorónor mani ítara dóriyóre de asé sáza dibou, fáñci dibou, Rohingyare genocide goijjé hoiyóre wagaira wagaira, aiya, mani hotá luwa za, thík asé? Yían thík tók. Añára yar age power intok goijjé de ítarare Argentina court óite loi, ICC óite loi, ICJ óite loi, United Nation óite loi, ítarare ki gorí faijjé? Min Aung Hlaing or keén tók. Yar age power intok goijjé de añára zomanar hotá hoóide, yar age niki hotá ain no hoór. Israilor Netanyahu lla yó power intok goijjé. Israilor Netanyahu asé de, Benjamin Netanyahu lla yó power intok goijjé. Netanyahu no zar de zaga hono zaga asé né? Netanyahu re dóri ki gorí faijjé? Yakkán. Rusor Vladimir Putin olla yó power intok goijjé. Rusor Vladimir Putin olla yó power intok goijjé. Vladimir Putin re dóri ki gorí faijjé? No zar de hono zaga asé né, hono dec asé né? Ki gorí faijjé? Aró asé endilla. Buijjó né? Onot fosile lot faiba. Argentina court ottu, United Nation ottu, endilla ICC ottu, ICJ ottu, power intok goríyore de asé, háre ki gorí faijjé de asé de. Hotá buzón né mor báiyain? Añí power intok goijjé hoó de yíanor maze hono naraz de no, razi, kúci, lekin power in yar age tok goijjé ítaralla ki gorí faijjé? Añára yíanor maze kúci ói no faijjum, pressure ói no faijjum. Há, ekkán hotá, power intok goríyore ítara, power intok goríyore yían tar ze zulum goijjé de yíanor notija ítara sáza hoddúr di fare. Añárattú entezar wokto íbare gorá foredde. Power intok goijjé hoiyóre de asé, eçé de asé añára fál dile noór. Hotá buzón né? Power intok goríyore ítara dóriyore sáza hoddúr di faribó de yíanor entezar gorá foredde añárattú, hotá buzón né mor báiyain? Hotá aró beci hoibar asé, azan der. Rohingyattú yían loi kúci ówa no, perecani ówa no, hotá buzón né mor báiyain? Aró bout hotá ókkol asé, ar ek dhákottú Thongin sábe de asé, Rohingyar mutallek, Rohingyar hátiyar dóijje de tonzim ókkolor mutallek, ítarar hélaf ki ki leikké hoó de zinis ín onora fúnor. Buzón né? Ín beci hotá ókkol asé, time loiyóre, incállah, onorare tura tura buzái dim, icára gorí. Kiyólla ehón beci detail buzái dile de asé garo urai yó, hotá buzón né? Eddur me onorattú buzá foribó, añí forzol loiyóre, onorare eddur buzí dekír, buzái dim, incállah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Ji, ji, hás gorí murubbi Abu Majed sábor beca beci cúkuriya. Koumor muúntu somoi somoi aiyóre kissú koumore hotá buzái diyé de híyanor mazé. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol onora buzí faijjó. ICJ ttu, ICC ttu yar age yó héndilla oinno oinno decór raza ókkolore genocide goijjé de koumore héndilla beci hókum goijjé de asé, taráre kessú gorí no fare. Tóile itaré yó añárar Bormár mazé uddún yar age Thein Sein ore yó héndilla dhaháil de asé, ICJ mazé, ICC mazé kessú gorí no fare. Tóile añára yiánor mazé kúci ónnan behétor no, yián dhoóñr hotá no. Yiánor mazé kúci ór Bormár Mog zendilla asé, etará beci kúci óiye. Keén kúci óiye en hoilé, tará dhaári Bormá guñça fai félai fán kúci óiye. Taré muthé dómki diyé de yíanor mazé, hítare hóraf thóorai faijjé de yíanor mazé, hétare genocide thóorai faijjé de yíanor mazé kiyólla, yíala kiyólla mazé aiyé. Genocide goijjé de kulahal meli Moge, Tue Min Aung e, Tue Min Aung e genocide goijjé de Ruáingaré. Yá bazai de haré, Min Aung Hlaing ore, tóile Min Aung Hlaing ore hé duddur 100 guna beci naiyaré tomma Tue Min Aung. Añárattú buzí luwa foribó. Tóile híte etálla Mog zati zenin asé ar Mog army zenin asé, etará beci kúci. Muthé zennán hosúri asé Ruáingaré genocide goijjé de híyan, e Bormár hókumotor uore, Min Aung Hlaing or uore uiththé de híyanor mazé tará beci kúci. Hétarar kúcir fúañti fúañti ehón Arkanor hálotor babote hoitó lagilé, yá Mogor media ókkol asé de hínottún ki hoór? Mogor media ókkol hoitó sádde ói, Bormár hókumot zennúa military kanun accíl Min Aung Hlaing or, Min Aung Hlaing e Ruáingaré genocide gorí Arkanottú niyalai diyé, Arkanor bútore accíl de hínoré zulum goijjé. Tóile yala añárar hókumot óiye, añára yala Ruáingaré zar góror mazé tará zaga dito sai, zar góror mazé tará ainto sai, Ze ze decót tákibo tákouk, añárar decót, tarár decót ma, tarár zaga ma, tará aizá ki faribó? Yá hone hoó de ín? Moge. Yá Moge bóle dec loi félaiye, Moge bóle añáráre loi zaibói goi. Añára Malaysia, Saudi Arab, ze ze decót táibo tákouk na, bái, naloi zagói. Inor mazé tal de diyé asé Ruáingar bútottu manúic. Tará hoódde, ói, sói, sói, Moge loi zaibói de enkor. Ó bazi ókkol, uddár za zaibolla ken aijjó tuáñrattú kucíc. Arkanor mazé e Ruáingare gola sibi dóri mari féler, untún tulé fán gorér. Zennín Arkanor bútore Ruáinga asé, ínor hálotor hotá onoráre hoitó sailé mor bái ain, yalúti itaye fán bánna há foribó. Ruza muthá ek mac noó, yalúti itaye fán bánna há foribó. Héndilla ocánti lage. Zennín Arkanor bútore asé Ruáinga, ínore ehón soil fasódde no beser Moge. Héçe de Ruáingaye códori de gorí no fare. Códori kessú solifat, nasa usa, uán sa samana bese din de Moge. Yá Ruáingaye sol kini udda hái no farer. Mogore besibo de ek cér 5000 thiañ héen hoilé, Ruáingare besibo de 15000 thiañ. Hozone hái faribó bát kini bái ain? Arkanor hálot. Yá tará midiya ókkolor mazé, Mogor midiya ókkole lekédde, hóde añára Ruáingare uabe zar góror mazé te te aái zai faribá, añára zar góror mazé te tái faro de héndilla cúzuk di rakíyum. Ó bái ain, naingari baf ógoi. Añára Ruáingar naingari óilde, noóile Mogor andare Arkanot zaiyum, noóile Bormar andare Arkanot zaiyum. Military andare. Military hondilla guli zaibó? Militaryye Arkan 100 bosór no, aró muúmikká 1000 bosór óileyo Arkanor mazé Ruáingare wabes gorí no faribó Bormar hókumote ar. Arkan Bormar hókumotor andaror mazé nái. Hétarare ekkuri tin zonore fáñci dibolla hoiyóre hoiyé diya. Ekkuri 3000ore zodi ke fáñci diye en hoileyó, Arkanor mazé Ruáingare wabes loi zai no faribó. Tará hosúri gorí félai diye, yíanor sáñza be faibo de. Arkanor mazé Ruáingare wabes Bormar hókumote berkúl loi zai no faribó. Ar Mogeye no nizaibó. Zodi ke Bormar hókumote loi zai no fare de óile, Mogeye no nizar de óile, añára Ruáingar hona loibo, añára ki zindigi bosór ki kemot tákiyum de? No. Añárattún mara foribó de. Añárattún mara foribó de. Ó mor bái ain, mor murubbi ókkol, Bangladecór muhájir kemor mazé tuáñra kúci goródde hín dekí añárattú kúci laiggé. Bormar military general Min Aung Hlaing ore asé zettú ítara hókum goijjé dóri felabolla, hénko zennín onorá Bangladecór kemor mazé kúci óiyo, onorá kúci dekí añárattú kúci laiggé. 2016 ttú cúru gorí aijja 2025 cúru foijjonto añár Ruáingar kúci hénko óile aññí aziya dekkí. Decót giyói fán. Eén óile añára Ruáinga murubbi ókkol ar juan bái bondú ókkol beggínottún Arkanor muhábbot dilor mazé túramura asé. Hom az hom decót zaibói óile larái gorí noloileyó, noóile Mogor andare, noóile military andare. Tará ze honó surotor ore Arkanor mazé zai faille zaibói feri bafe. Larái gorí gorí añára mari lodi dec loiyum de noó. Tarár hotá óttu buzá edde. Tóile mor bái ain, mor bái bondú ókkol, ó bái ain, larái nogoillé tuáñra no nizaibó. Hétara asé zettú bisar goríbou, dóro bisar goijjé dóro, e tui hosúri goijjós, tui ínore endilla gor, dec ita mani logói. Ite ki hoibó de ela, dec de hítar nái, ó Arkan hítar nái, Arkanottú kuñur mara fán mari mari no tará niyalai de. Arkanor mazé te ar goli no faribó. Bormar hókumot Arkanor mazé goli no faribó. Eén óile añárattú muthé yala bicí cóñço larái gorá foredde, bodda larái nái. Cóñço larái gorá foredde, añára Ruáinga beggún ettefakor sáte, pablik óite, ar beggún hátiyar dóri dayas di, ínoti beggún ókkol fáñti Mog loi larái gorá foredde. Mogore zodi ure ure maijjó héen goillé, ó bái ain, dec faiya. Añárattú dec luwa foré héen goillé larái gorá foribó. Añáráre ICJ bisar gún no dibó. Tuáñra kissú murubbi ókkol guruf bát ókkolor mazé hoódde fúnidde, hóde añárar lidar ókkole ham goijjé, ó bazi hóde añárar lidar ókkole ham no goré búra aijjé de, ICJ ttú hóde statement niyalai uwa. E Min Aung Hlaing ore dóribolla. E añárar lidar ókkole thúngine, Netherlands e okare dine ba leçaur dine, tará hoóde ham goijjé hoóde. Guruf ókkolor mazé añárar murubbi ókkole hoóde, tará ham goijjé, tará no hoóde, tará insáf tuli faijjé dé. Ó insáf tarálla buli ki uçíto? Tará zodi ke lidar hoóde namor manúic cín ekzonó no tákileyó añárar insáf ICC mazé foijjonto za foribó. Kiyá? Añárattú héndilla ful bodola loi aiyé asé noni? Yiáno añárattú báfa foribó. Etodin foijjonto ke no fare. Etodin foijjonto kella hotá iín héçe no uçé. Tará de añárálla ham gorédde bout deri, 2011 lóti, 2012 lóti. Yá etodin foijjonto ke iín no óiyo. Añárar zennúa Arakan Rohingya Salvation Army Arkanor bútore 2012 ttu, 2016 ttu, 2025 foijjonto asé. Etarár zoriya mamala iín óiye hén hoó na? Etarár zoriya aziya añárar Ruáingga hom manúic, 50 lak, 60 lak Ruáingga iínor hotá fura duniyaiye zani faijjé dé, dhoóñr dhoóñr kurt zedin asé, edinor mazé zani faronor maáni óilde, añára uggúa pablik, añára uggúa Ruáingga zati duniyar mazé así héen hoói sábut onór rasta óilde Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA. Tará no táito bóli añárar namó hítar hári no uçíto, añára así de yían hondilla gorí sábut. Ó bázi ókkol, 2012, 2016r age Malaysiar mazé, Saudi Arabor mazé, Indonesiar mazé, Thailandor mazé, héndilla dec ókkolor mazé añára Ruáingga héen hoói hoóñtte sinné de añára dahá de sai. Añáráre Bormár uggúa zati héen hoóitte de. Bormár uggúa báca zati. Añára Ruáingga no hoitó. Añáráre Ruáingga hoói nam cíkaiye, añáráre Ruáingga hoói nam zanaiye, duniyaiye Ruáingga name foriso sinaiye de Arakan Rohingya Salvation Army. Thúngi nekella añárar bisar giya asé ze ma tulito. Netherlands tulito. Honikka añárar bisar tulito no. Añárar bisar uçónor maáni moksús ekkada añárar freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army. Étarar zoriya añárar bisar héddur foijjonto giyé de. Acá gorí de onora hotá yiánoré sáf gorí buzí faijjó, ar Mogor hotá yó buzí faijjó. Moge zetó mazé yala Min Aung Hlaing oré dóribolla ontó habos lamaiye, Mog kúci óire hoódde, yá hoódde Ruáingga hoódde zenni ze tábot ók, añára hoódde tará loiya así, zar zaga mazé aizá goi faribá. Uçé bútore asé de inoré bát háite no der, zulum gorédde, dóri dóri lizargói manúic. Mog bagi training diya foré, Arkan azad gorí félai de, taráttu Arkan hókumot ola manúic lager de. Zettór manúic no, héttor céça ekkán de kela loi asé de. Kucca gañtor nuaçor bena kiyólla lesot banor de, añárar hotár mazé hotá hoó de. Hétara manúic hom Mog, tará dec azad gorí, hókumot hár loi goríbo de Ruáinggar loi. Zettór mazé dec tará hókumot goríbolla Ruáingga homi giyói, 5-6 lak ói giyói, hoódde yá Bangladecor mazé 10-12 lak asé de, ino aizó goi, baár decótti aizó goi, añára tuáñrar loi hókumot gora forer. Hatiya háni maribo, noóle dec ekkán solaite pablik táka fore. Yá pablik nai. Arkanor mazé zedún Mog asé, beggún Arkan Army ede. Maiyafuain, morotfuain, gurafuain, burafuain, beggín. Toi yara beggún army óile íte beton hontú dibo? Yá Ruáinggattú tiañ hána foribó, pablik no lager, pablik Ruáingga. Yá Ruáingga dece bidece zeçé asó, héntu aizó goi, Bangladecor gune aizó goi, ze zar zagatte aizó goi faribá, tuáñralla añárattú hókumot gora forer. Yá Moge hotá yián hoór. Acá gorí de Ruáingga, añár murubbi ókkol, añár fuañijja ókkol, onora dece bidece zetará asó, onora hás dile dua goríba. Añárar mozulum maa boin baf báin zeén Arkanor bútore asé, ínolla ín beci zulumor mazé asé, Mog bagir sóngor tole. Acá gorí de onora buzí faijjó. Añár hotáre aziya eddúr mazé fúrai dir. Añár hotá sóiya ar fúnoiya onora beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.